Engka anak makkukkoe mega ladde culena, pa mega ladde mampi. Mello pasai tu ri tau minareyang. Ale jolo, nuremu, lettu silokoro. Lettu kori Pak Guru sakar tendangi. Jagguru i. Pura lettu lokoro siwali. Lesi Pak Guru koro. Akkade acobu. Seneng. Na pole, na podani makkeda, "Acomu." Makkeda kenro ko mala, guru makkoro, makkeda situ. Makanya sebenarnya pendidikan anak itu yang paling di sini berpengaruh adalah ibu. Iyana idi indo'e makanja tu mabbicara makko tu anakta, apa idi guru pertama ki di rumah. Kan begitu. Jadi pole ko tu pakkampi pertama. Maddupa-dupa tu anak makkukkoe to, engka makkeda, "Mamma." Oi, memang ri anak e. Makkoro Pak Guru na pole ko emma'na, kata-kata, "Ennung, ennung." Ennung, minung. Itane mani emma'na kan engka je makkeda, "Ennung, ennung." Minung. Itu nasaba guru pertama adalah ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira." Yang terhormat dan kami muliakan, yang mewakili Bapak Kepala Desa, yang kami hormati dan kami muliakan Bapak Imam Desa, yang kami hormati dan kami takzimi pimpinan Pondok Pesantren Ar-Rahmah Sopae, pimpinan Pondok Pesantren Lagalero sempat hadir, dan hadirin wal hadirat, sininna tomatoa malebbi engka hadire, insyaallah namaseiki Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manne muki sipada nappitutureng siruntu-runtu maddepu-depungeng ri onrongnge. De laing akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mammagi-magi nassabari peringatan Maulid iyewe, to pada mala bokong, to makkacio ko Nabitta, tentu harapatta pada meloki salama lino, lebbi-lebbi ri akhirat, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Alhamdulillah, iya acara napakengkalena Bapak Pimpinan Pesantren, kalau tidak salah rencananya hari Sabtu ya yang lalu. Namun, ya, iya topa namelo ko iya gare. Saya kebetulan tadi malam jam 12 lewat baru tiba dari Makassar. Jadi cakkeru buka. Ya. Sebentar malam lagi ada acara, insyaallah. Tapi mudah-mudahan mo cedde mitu palettukekki iyako iya momi napabbarakka Puangnge, ya, insyaallah mancaji tu laleng asalamakeng lo seri monrinna Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi engka hadere, kita kembali kepada ini tema mendidik anak sesuai dengan sunnah. Sebenarnya mendidik anak itu, nappaki sappa calon, itu sudah ada mendidik anak di situ. Nappai tauwe sappa calon, itu sudah ada pendidikan anak. Nampai itu tomatoa riolo, iya ko nalettukengngi anakna, makkutana-kutana jolo, makkeda maga pangnge iyaro. Nah, nasaba engka naseng Indonesia, buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Tapi engka to nawita jatuh dari pohonnya amat jauh. Betulang iyaro kalukue okko coppo'na bulue monro tuo. Jadi sekalinna buang iyaro buana ro maggalenro-galenro dia lettu. Nah, itu. Itu tentu juga ada penyebabnya. Makanya sini tomatoa bengketere, iya tomatoatta riolo, iya ko nasapparengngi rangeng bali jodoh anakna, itu bertanya dulu, niga ambo'na iyaro, niga nenena, niga appang. Kenapa? Karena di situ sudah ada pendidikan anak. Ya. Iyako wingerangi bacana gurutta Sanusi Baco, Makkeda iya ko laoki lettu na, nakkutana tomatoa makkeda aga je najama ambo'na, makkedai pammasigi, nasengkana tu harapan. Aga najama emma'na, nasa anggota majelis taklim, nasai cocok ni. Alani. Maga insya Allah namase Puang Allah Ta'ala. Iyami nasa ko makkeda aga najama ambo'na, nasawai pangitte tello idi. Lele mitteri tellona iti na tauwe. Makkeda emma'na, aga tosi najama, nasendoe, iyanatu turi cappuri gore-gorewe ko loi bottingnge. Jadi seddi panga-panga, seddi pakkalepe. Na iya ko makkoiro modele Bapak Ibu yang hadir, iya ko indo panga, ambo panga, maupa itu anakna ko de nancaji panga. Maupai. Warenni seddi contoh ye. Yakko magaretta i ambo'na, macantik emma'na, macilakai ko de'na macantik anakna. Tapi yakko engka tau de'to na macantik emma'na, de'to na magaretta bapakna pada ya rekeng. Iyako maupai, macantik anakna, bahasa dia maupai itu yakko macantik anakna. Ya, makkotoni sini tomatoa bikin kayak gini, saya terkadang diundang ceramah sampai di Parepare. Okko Parepare biasa makkutana tau. To pole kega ki Ustaz, ka to pole ka Massepe. Makkeda iyaro ko Massepe niga appang. Nah, uteppuni neneku, pa engka to neneku ko Parepare, yaseng Ki Haji Muhammad Nuh Abdullah. Ya, imam masjid di situ, saudara Kiai Makkah Abdullah, ya, almarhum juga ketua Majelis Ulama Kabupaten Sidrap. Makkeda tau ko Parepare, kada, "Oh, de to tu pale mbokmu Salamana." Dah kan makkero, bettuanna engka manerna. Cabanna wettuero makkutana makkeda aga najama-jama ambo'ta, tappa makkeda ka iyaro ambo'ku iya, pangatello iti seumpamanya. Yaregi pangakaluku, tentu herang ite makkeda lamo pa ladde ko tumbu mancaji paccarama. Kan begitu, Bu, yang hadir. Jadi makanya sini toto benggetere, iyanatu yampengngi engka pasenna Nabitta makkeda tungkahul mar'a li arba'in. Ipubene siddi makkunrai nasaba eppa persoalan. Nah, itu. Pertama aga, li jamaliha, nasaba acantikanna. Li maliha, nasaba waramparanna. Li hasabiha, nasaba abbatirenna. Li diniha, nasaba agamana. Niki makkeda Nabitta, "Fasfar bizatid din," pitte lalo nasaba agamana. Jangan diutamakan cantiknya. Nigi-nigi tau nautamakangngi cantikna, Bapak Ibu yang hadir, suatu waktu Anda akan menyesal. Magai apa iya narapini 60 taung, de nagaga iya uruntu tau 60 taung macantik, de nagaga. Bettuanna tu makkalariang meni ko mimi cawa. Jadi kalau hanya yang Anda cinta, pada akhirnya hilang sudah labai. Makkotoro siddi to narekko waramparanna mina engka matu nengka itu waramparangnge nalennye, musessa aleta. Malam makkeda Nabitta, "Man tazawwaja imra'atan limaliha," nigi-nigi poji siddi tau nasaba waramparanna mi nakkattai, waramparanna mi nalellung, "lam yazidahu illa faqran," degaga tambaiyangngi banna apakkerekeng simata. "Wa man tazawwaja imra'atan lihasabiha," niga poji siddi tau nasaba abbatirenna mi nalellung, abbatirenna mi nakkattai, "lam yazidahu illa dana'atan," degaga tambaiyangngi kecuali atunangeng simata. Ini penting, Bapak Ibu yang hadir. Makanya akhlak itu penting. Makanya dalam hadis ini, "Fasfar bizatid din," pitte lalo saba agamana. Magi nautamakangngi Nabitta agamae, makkeda ko engka tau macantik natoppoki agama, manyameng yewa sibawa. Siduppa-duppaki mecawa-cawa. Tau mega waramparanna natoppoki agama, insya Allah nala sara agama itu. Iye, patettokko pesantren, engka tanaku, iyapa murusi dan sebagainya. Iyako makanja pahanna tauwe, nengka waramparanna natoppoki agama, mabbarakka tu waramparanna. Makkotoro yasengnge abbatireng, napappada-pada maneng tauwe. Tapi sebalikna, iya nengka tau sogi na de natoppoki agama, inatu sembarang maderri aga melo napodangngi tauwe. Matanre abbatirenna sembarang melo napodangngi tauwe. Ya? Aga bettuanna ero, Bu? Elorna apa aja? Oh, deto. Selanjutnya sininna tomatoa malebbi engka hadire. Saya teringat, iyaro engka ambo'na Nabitta yaseng Abdullah. Iyaro ambo'na Nabitta nassissengi tauwe makkeda tau kanja. Namo tukang ramal e nisseng to makkeda engkai to kanja e tama kampongnge. Onro kanja'na ero Abdullah, engka makkunrai merai. Makkeda Abdullah, "Dega tamelo mewaka mabbenni siwenni sitinroang." Aga naseng millau warekki. Itepai. Aga pale jawabanna Abdullah? Makkeda Abdullah, "Ih, dia, tania ko tu lawang ku kampong, elo makkasi mabbalu-balu, sapa dui." Dena mittangkasi seddi pengusaha seorang janda, natawarisi alena Abdullah. Makkeda Abdullah, "Makkukkuewe meloki ga matinro sibawa iya siwenni, majeppu warekki unta 100." Bayangkan. 100 unta menarengi, apa itu Nabitta, hanya Abdullah, Bapak sekalian, itu angkatna 100 unta. Itu Abdullah. Pada akhirnya aga sinaseng Abdullah, "Ih, taddampengka, tanaja ko tu ko siwakkate iya." Dena metta, iyaro Abdullah engka bola nonre tama, masipulu tau koro. Tappengkai Sitti Aminah lalo. Iyaro Abdullah, Bu, ambo'na matu Nabitta to. Iyaro Sitti Aminah, calon indo'na Nabitta. Takko mite te sipulu-pulu, makkeda Sitti Aminah natanai pakkampong, "Niga je okkoro rikeppung?" Makkeda, "Engka kallolo makanja sipa'na." Aga naseng Sitti Aminah wettuero, mello doangngi, "Eh, Puang, tennapodo siputotoka kallolo iyaro makanja sipa'na." Tero? De nakkeda tennapodo siputotoka ero kalloloe mega otona. Maloangnge galunna, maloangnge hettona tania. Tapi tennapodo siputotoka iyaro kallolo makanjai sipa'na. Ini kata kuncinya, iyakkongka makkunrai mello doang makkeda tennapodo siputotoka ero kallolo makanjai sipa'na, yakin makkeda itu anak dara itu makanja to sipa'na. Pasti makkoro. Itarimai paddoanna Sitti Aminah. Pada akhirnya, ilettuki okko sini tomatoa bikin kejari Abdullah. Apa yang terjadi? Purani sialani. Iyaro wettunna pura siala Abdullah sibawa Sitti Aminah, iyaro Abdullah massui, lisuni. Nah, mellisu ceritana lo bolana. Takkongkai ro makkunrai ennangnge siare-are makkunrai merai, melo mewe matinro sibawa, siduppai Abdullah, dena ga mette-mette. Herangngi Abdullah makkeda, "Magi dena ga mewa ka ada e, iya maneng ro pura makkeda mego mewa ka sibawa matinro, warekko unta, warekko akkui, magi dena mette-mette, siduppa na dena mette-mette." Jadi makkeda Abdullah, "Magi dena gaga mette-mette pada biasa." Makkeda ro makkunraiye, "Abdullah, iyaro sebenarnya yakkattaie deni gaga. Deni gaga ro yakkattaie ro." Makkeda aga yaseng? Deni gaga naseng ero yakkattaie dena, dena kepa dena naseng melo. Ternyata iyaro wettunna kallolo Abdullah, engkai cayyana Nabitta ko Abdullah. Purani siala Sitti Aminah, lette'i cayyana Abdullah, cahayana Nabitta masuk di Abdullah, lette lokko Sitti Aminah. Jadi, deni gaga nite ro makkunrai cahayae. Jadi, makkukkoe nasengnge, dena gagi wakkatte ko idi, apa magai? Purani siala Abdullah sibawa Sitti Aminah, cahayanya sudah berpindah kepada Sitti Aminah. Monro dara toni Sitti Aminah. Nah, iyanaro wettunna monro dara Sitti Aminah, sini tomatoa malebbi kengke hadere, duampulengngi mattampu'na Sitti Aminah tu matai lakkainna. Abdullah asenna. Jadi itu Nabitta, Pak, de nengka nita ambo. Yampe tu Nabitta mabbarakka nasaba tampu'i namate ambo'na. Iya kongka anak, Bu, tampu'i okko emma'na namate ambo'na, mabbarakka itu anak, makanja ladde yala pabbura becce. Tania makkeda cerita itu, iye, ada itu terjadi di Wanio, di Wanio, Bapak Ibu hadir, tampu'i kasi namate ambo'na. Iya kongka tau beccereng okko nasissengngi telebang koro, nasappella bang makkeda bacangngi salawa, insya Allah. Itu. Nabaca bassalawa sapella makke, nasisengi tau ya, Pak. Tampui kesi biasa, na mati ambo'na. Nah, seterusnya, iya gangkanna Bapak Ibu yang hadir, memmana'i Sitti Aminah. Wettunna memmana Sitti Aminah, tania tu alena pasusui Nabitta. Magai, apa iyako nakokkongi anakna, massisi nyawana, terrisi. Apa ningerang kasi lakkenna makkeda la anakku jaji tongeng kasi degaga ambo'na, massi nyawana, de nulle mappasusui nasaba tuli massingi nyawana. Yampengngi tu Nabitta tania emma'na pasusui. Ini salah satu alasan. Alasan kedua, makkeda magi Nabitta tania indo'na pasusui, nasaba ero wettue sudah menjadi tradisi. Saya baca dalam kitab Sirah Nabawiyah, sudah menjadi tradisi makkeda mega ibu-ibu wettuero malai sara sappa anak lolo napasusui nappai pagaji. Jadi banyak orang melahirkan, tania alena pasusui anakna, dia serahkan pada orang. Termasuk Nabitta. Jadi itu Nabitta niga jolo pertama pasusui, engka riaseng Suwaibah. Suwaibah al-Aslamiyah. Ini seorang budak. Nah, tidak lama kemudian diambil alih oleh neneknya, namanya Abdul Muttalib. Jadi maderri tu de nisseng pasilengi te amurena Nabitta sibawa nenena. Iya ko nenena Abdul Muttalib, ya, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin mana, seterusnya. Iya tosi tu Abu Thalib, amurenami. Massilessurengngi Abdullah. Ero Abu Thalib. Na iyanaro Abu Thalib, wettunna sining tomatoa malebbi kengke hadere, Nabitta, alena malai napaccoi lo mabbalu lo kega-kega. Nah, ini. Nah, seterusnya saya berangkat dulu dari kembali ini. Jadi, gangkanna iyaro Nabitta, yalekko nenena yaseng Abdul Muttalib, tettongngi sideppena Ka'bah, makkeda, "Niga melo pasusui appoku?" Mega makkunrai sideppena Ka'bah, menre maneng limanna makkeda, "Iya pappasusui appota, ya Abdullah." Makkeda Abdullah, nenena Nabitta, "Lo podang memanni, de tu gaga duina, apa de gaga ambo'na iya nana'e." Makkeda ibu-ibu e, "Lebbi madde, apa de tu gaga duina. Tu melo mi ipissaroi tolokko, de tu gaga duina." Madde maneng makkunrai. Tapi engka ceddi makkunrai bertahan, yaseng Halimatus Sa'diyah. Nah, makkeda Halimatus Sa'diyah, "Iya pamale appota, mudi gaga duina, iya pappasusui." Ternyata Bapak yang hadir, nalani nangero, napenre okko ya, sebelumna pale engka to pembelajaran cedde okko marepa ni urampe. Wettunna na melo makkeda iya pamale appota, makkeda Abdul Muttalib, "Ta'ali, okko jolo mula, tanaiki jolo, masmuki, niga setta?" Makkeda, "Ismi Halimatus Sa'diyah." Iya iyaseng Halimatus Sa'diyah. Iyaro alena Abdul Muttalib dena langsung nasarakkang appona de. Apa iyatu Abdul Muttalib termasuk orang yang teliti. Na iya aseng itu, Pak, okko tana Arab maladde nahargai tete seng yaseng. Idi tomi tu ko kampongnge wi makaladde e rupanna asenna anakta. Agi-agi kejadian iya to nareng yaseng. Pada ko kampokku engka yaseng La Tisong. Ternyata mattinjui mi Teso najaji. Jadi makkedai gurutta, "Jaji niga marengngi aseng naseng ambokku, ke manengka La Tisong?" Mattinjui mi Teso gurutta na, oh, jaji, jadi yaseng engka La Tisong. Engka to pura santri anak madrasah aliyah, matteppuasengnga pertama wettu ero tamaka mappagguru, makkeda, "Agnes." Wih, wih, lako engka artis ko e. Usuroni penre kakak kege yaseng Agnes, menre ni limanna. Ko jolo talawe. Niga setta naseng Agnes? Kato aga ki naseng to Masepi ka. Sikampung ko aji pale. Kuniseng ambota naseng Lukemang. Pada to asenna ambo nasekku. Makkeda ka, niga mareki aseng naseng makku. Ka manengka nasengngi Agnes, naseng iyaro wettue, Ustaz, makkelongngi Agnes, oh, jaji. Ya, jadi yareseng aseng Agnes, ya, upodangngi ero nak, ka, disseng ero Agnes. Makkeda wisseng Ustaz pakkelong. Ka tana iyaro, iyatu Agnes de to pada-pada. Tapahammo kapa to? Bettuanna de to pada-pada, cak tamba alena. Supaya manessai to. Engka lalo naseng gurutta tu tuku mappesantreng. Engka lalo naseng seddi tomatoa, saba mega anakna. Engkana nasengi I Sela. Engka to nasengi La Calaga. Engka to I Loncing. Aseng sepeda narengi. Jadi gare ko memolli anakna cicami makkeda bamani parewa sepeda. Engka manenni? Sidampe'mi. De nulle masussai. Ceritanna gurutta tero tu mappesantreng. Bettuanna gurutta ro makkeda, aja na sembarangan terengi aseng anakta, karena nama itu menjadi doa pada pelakunya. Tingerangi ro. Na iya makkukkue bu e de na marejji te sappa aseng. Iya biasa selle-selle te mattelepon. Ustaz, jaji ji anakku, niga wedding sengi. Makkeda makkunrega, makkunrei, asengi Ummul Khairiyah. Makkeda si, aga siro Ummul Khairiyah, aseng tomatoa je kapang. Adakku tania makanja iya, adakku isengi Ummul Khairiyah, indo'na sininna decengnge, nasaba cocok ni pale. Iya. Mega tu, maka kanja ya Qurani Abdul Qadir. Itu, jaji si makkunrai, Sitti Qadariyah. Mappasangan tu, Abdul Qadir, Sitti Qadariyah. Jaji si urane Abdurrahman, jaji makkunrai Sitti Rahman. Te, meloki. Itu siwita makkukkuewe, nasaba engka na Google, we, makkalampereng ngaseng sia makkukkuewe ta. De bawani le mapala. Nonro tona ko ujiangnge, idi guru na panrasa, apa pennoni kolong-kolongnge, depa nacappu asenna. Inaro panrasa iro. Yapo kumiki marippa ri banni aseng Ali, te tellu mi urupu. Makkunrai Ila. Te. Tinggal dia nomor ji tellu mi urupu tapake. Jaji si makkunrai Lia. Te, ya moro tu tellu urupu. Ali, Lia, Ila, ya moro. Mega mopa. Ini Bapak sekalian, tapi saya ingatkan ki, memberi nama perlu tanya pada orang yang tahu, yang paham. Aja kamma lengngi aseng tarengngi anakta tidak menjadi makna. Bahkan nanti di akhirat itu disebut namanya orang. Iya, disebut nama bapaknya. Lukman bin Hashim bin Haruna. Itu lolong nene teppu te matu. Itu. Jadi itu nama dena makkeda sekedar nama, Bapak sekalian. Jadi iyaro nangnge Abdul Muttalib, wattunna nisseng asenna makkeda Halimatus Sa'diyah, dena paja napikkiriki makkeda, "Ah, gero Halimatus Sa'diyah." Oh, makkunrai manyameng kininnawa. Ah, cocok ni. Tuli manyameng kininnawa iye makkunrai. Iye nawedding male appokui. Apa sisala tu? Iyako makkunrai manyameng kininnawa mampi anana, makanja ladde. Tapi iyako makkunrai masussa kininnawa, de gaga cappu anakku. Iya nancaji guru, guru TK to, na de gaga madde mana tana TK e. Apa macaina magalaccena? De gaga cawana je tuli serru bang matanna. Namocai pole bolana, batolo sikola lettu bakkatolna, ama pakiri-kiri. Ini pentingnya Bapak sekalian nama. Termasuk nama saya itu Lukman. Iya, jadi ya biasa tu ku magguru, de napaja usappa bettuanna ro. Oh, uruntu ko korangnge, Kak. Duang rupa mi ro kongka aseng ko korangnge, duang rupa mi tu, penjahat gi, yaregi tolo. Ko tu korangnge? Iya nengka asa taruntu korangnge, duang rupa mi tu pada ko pelengnge, iya ko tania penjahat, tolokna. Bettuanna siseng majagi, siseng makanjagi. Ko korangnge tu, ternyata ada kata apa, surah, Suratul Luqman. Itu? Itu di surah Luqman itu ternyata saya cari makna daripada Luqman adalah orang yang bijaksana. Wih, sukkuru ka kala makanja mo asekku. Neneku gare maringa aseng. Makkeda napodangnge indokku, arengngi aseng anakmu nak Luqman. Itu, jadi orang bijaksana. Lo paressa si aleku, makkeda, sicocok muga jero asekku sibawa asipakku. Woi, ternyata alhamdulillah, 11 taung mancaji kepala sekolah. Pura meto ka tu mancaji kepala sekolah. Akkeda mita biccu ka. Polisi lagi, Pak, tentara lo pasujud-sujud. Iya, ko mappassempajang. Kan iya imang. Iya makkeda Allahu Akbar, rusu rokok lalo ko ini merokok. Esak memang ko tu. Cocok gak, Bu? Jadi biasa mana tu lo pasujud-sujud polisi ya kan? Pokokna, ya nasuro ka imala ku lo pasuju siko. Nah, itu. Pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak sekalian, saya bisa sampai ceramah di Merauke, di Kalimantan, di Papua. Ini Bapak Ibu yang hadir. Nah, sambil Bapak sekalian, jadi iyaro nangnge, le 10 kasi di to mancaji kepala sekolah, pammasena Puangnge, degaga guru upanrasa-rasa gara-gara tanda tangan. Degaga. Kenro-kenro ka muruntu okko tu. Moko pallawangengnge, ko ka otoe okko te lo tanda tangangi, iyako ko pallawangengnge dega bangko e, bongko ko, ko lekkemu. Kede we kanja apa tu pakko makko ka. Iya to na rumah tu mingerra ko pansiunga. Itu, ini pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak sekalian. Jadi itu nama sangat berarti. Pada akhirnya, nareanni appona Abdul Muttalib lokko Halimatus Sa'diyah. Sekalinna nalai menre bolana, Bapak Ibu yang hadir, nalai napenre ko ontana, oi, maka lassi ontana lari madde. Nah, la sambung maneng ero nang ibu-ibu e madde ilo yolo. Makkeda ero ibu-ibu e, weh, aga nabaca Halimatus Sa'diyah maneng, karena maka lassi untana ro e, na unta dokomi. Ternyata mereka tidak tahu kalau di atas itu ada Muhammad. Jadi, lettu tana, na iyaro bolana Halimatus Sa'diyah lebbi 100 kilo pole tana Mekka lokko Bani Sa'ad. Ah, aga hikmahna ibu e? Ta? Kalingai. Pertama tadi hikmahnya, aja lalo na sembarangan anakta tasuro mewa sibawa. Itennangi Halimatus Sa'diyah, tau manyamekkinnawa. Gangkanna Nabitta, tau manyamekkinnawa to. Apa pakkampi e makkuaro. Makanya itu pas kali mageng kanana makkukkoe mega ladde culena. Pa mega ladde mampi. Mello pasai tu ri tau minareang. Ale jolo, he nuremu, lettu silokko. Lettu ko ri Pak Guru sakka tendangi. Jagguru i. Pura lettu lokko siwali. Lesi Pak Guru ko. Akkade acomu. Seneng. Na pole, napodanni makkeda, "Acomu." Makkeda, "Kenro ko mala guru makkoro?" Makkeda, "Situ." Makanya sebenarnya pendidikan anak itu yang paling di sini berpengaruh adalah ibu. Iyana idi indo'e makanja tu mabbicara, makko to tu anakta, apa idi guru pertama ki di rumah. Kan begitu. Jadi pole ko tu pakkampi pertama. Maddupa-dupa tu anak makkuke to, engka makkeda, "Mamma." Oi, memang ri anak e. Makkero Pak Guru na pole ko emma'na, kata-kata, "Ennung, ennung." Ah, ennung, minung. Itane mani emma'na kan engka je makkeda, "Ennung, ennung," minung. Itu nasaba guru pertama adalah ibunya. Makanya iya kongka anak kurang ajar mabbicara aja na tapusing. Indo'na makkuatu. Anummu, iko, iyo, ai, ega. Namu idi ni wada kustas, ai, lo. Coba, tentu yang hadir, iya ko makanja i sipa'na anakta, maccio tu tomatoa. Maccio tomatoa, iya ko kurang anak, tentu makkeda, "Niga je anak ero kurang ajar?" Kan begitu, Bu, toh? Niga je anak ero kurang ajar, nasa anak ni anu, kada i makko memang ambo, mbak, ambo na makko tu. Wih, niga je anak, makanja mabbicara-bicara, nasa anak na memang anu, asa to makanja memang ero. Kan begitu. Itu makanya ini intinya. Yang kedua, kenapa Nabi diambil oleh Halimatus Sa'diyah? Ah, bettuanna ero hikmahna, napassalai pole ko tana Mekka supaya de nakennai pengaruh. Itu, iyaro Bani Sa'ad kampung-kampung, kampung masalah. Supaya Nabi di sana tumbuh segar dengan menghirup udara segar. Yang kedua, de namarommo nakenna pengaruh. Makanya itu sistem pendidikan yang terbaik sekarang adalah anak itu harus dikarantina. Apa itu? Pondok pesantren. Terus terang pun aki, Bu, ina de nappesantren anak makkukkuewe labai taddampengka maraja, masolang. Iya nengka anakta, iya napura mangaribi nasalaini bolae, tengnga benni pi naddi bola, ammula asolangeng na itu, lo podang memenni. Jangan biarkan anakta, iya lagi ro, Bu, ko melo i nonno anak e pole bolae, tatanai-tanaiwi, keki mellaona, niga mewa sibawa, iya muba dua tatanengi. Nappa tatuntungi, taperhatikangi. Keki mellaona, niga mewa sibawa. Apa iya ko engka tomatoa no anakna de nisseng makkeda mello kega niga mewa sibawa, tabe, napanrasa-rasaki matu, napaterri-terriki matu, tania okko ballino lettu sarimunri. Iya. Warekki contoh, Pak. Itu anak, iyana sibawa itu panga-pangai maco tu panga. Siminggu mi sibawa itu. Ko pangitte tello turnewa sibawa turun to itu mitte tello. Tello napo mitte tu mitte di. Kalukunna tena ngalai. Kan begitu. Jadi agi-agi tu newa sibawa anatta, dena mita makkoto itu, nampai itu tomatoa riolo makkeda, aja je nak musibawa panga, maco tokko mancaji panga. Ya musibawa paboto, maco tokko paboto. Selalu begitu. Tite gare korangnge. To? Iya tu korangnge riolo, pabbukkuna itu korangnge terbuat dari kulit kambing. Oli bembe. Itu korangnge. Tabbukkuna pole ko oli bembe. Jadi iya biasa te ko pura mangaji, bau korangnge to. Ko tu pura mangaji to, ibau korangnge. Korangnge me ibau, tapi macco oli bembe ibau, passibawa itu malebbi itu. Kan begitu. Contohnya ero. Itu. Jadi ero oli bembe, tania sebenarnya oli bembe melo bau. Iya miro korangnge, tapi sibawa anu malebbi, macco tu oli bembe bau. Sekalinna oli bembe sibawa ajue, de gaga tu ribampung meni ko katte. Pak mancaji ganrangi. Bettuanna iyaro, iya ko sibawa ki to malebbi, maccoki malebbi. Wingerra wettukku pesantren, iyaro ko wettukku pesantren, Bu, ina me jokka gurutta Pak Pimpinan, Pak Kiai Haji Abdurrahman Ahmad. Napudanna ko wenni, makkeda Lukman, besok itu nak kita berangkat ke sini. Nah, iya, iya jolo pertama yuk, Bi. Apa iya makkatenni tase'na gurutta. Iya ko loi maccarama gurutta, tappa lettu'ni ko tudang. Kegi anutta gurutta, pandampitta, keringku kuti. Yuk, Bi, tona. Tuli maccoka akkoro. Jadi kenro-kenro monro tudang gurutta, ko tokka tudang apa tau makanja iwa sibawa, to malebbi iwa sibawa. Itu contohnya Bapak Ibu yang hadir. Ah, tapi iya ko sibawa ki to masalah, dena namitta tu. Purang kanang ko kotoe. Apa iya, apa tania tu bangku makke maccarama kamu koto? Iya nengka laleng nakkutana tauwe. Mette mani ero tomatoa nasi itu, nak makkeda bawang agi-agi yewa sibawa to mancaji akko to tu. Maka baca cocok ladde itu bicara tawa. Mette sapiru otoe. Makkeda mapale iya. Ettaku sibawa otoe naseng, mali mancaji oto. Podangngi makkeda ka, lessi curitanna itu, naseddekang makkeda ki naseng nangnge ustaz agi-agi yewa sibawa. Iya naseng we, ettaku sibawa otoe mali mancaji oto. Ternyata tau lise. Oh, cocok memang. Ah, ini mau yang hadir. Jadi melo kappodakki, makkeda anakta tapappesantrengngi. Magani ustaz aga najama matu nakko mappesantrengngi. Weh, aja ni di murusu jama-jamanna. Jama-jamanna Puang iya tu, pappesantrenni bawa, apalagi ko makkapala Korang anakta, loe. Nappa ni makkukue tabe. Iya ko tapakkapala Korang anakta, tatanga-tanga matero nonroi makkapala Korang. Akkamma tatama anakta makkapala Korang, natemme, mateki matu, de nakiringki Fatihah, apa makkuiro ajaranna okkoro. Oh, pada memang ni. Apa engka tu makkukue, temma 30 geso. De gaga. Aga de na perlu doang atau mate mate aga pura pokok nasi itu mulolongeng. Nauzubillah min zalik. Itanga-tanga matero makkeda, oh, ko cocok si cocok ajaranna gurutta Sa'ada, oke, apalagi orang Wajo itu, aja na tamabela massappa makkeda ini kan ji accuri gurutta Sa'ada. Kita orang Wajo itu titani barakana pesantren. Toh? Pesantren sekarang As'adiyah itu, Pak, sudah sampai luar negeri. Coba. Niga maniro dirikangi gurutta Sa'ada. Makanya makkeda Pondok Pesantren As'adiyah dari kata as'ad. Yasengnge As'adiyah, orang-orangnya as'ad. Pada ya ambo'ku yaseng Hasyim tu, saya punya ada pesantren juga yang kami bina itu namanya Pondok Pesantren Al Hasyimiyah. Orang-orangnya Hasyim. Ah, kebetulan saya juga pimpinan pesantren Al Hasyimiyah, okko tosi Massepe. Iya ko mappesantren anak ibu, insya Allah pura makko itu namo je siminggu mo je pakkedang, lo mappesantren, mo siminggu mo. Itu asal pura itu dah siba gurutta tungke barakka nalolongeng. Itu apalagi ko makkapala Korang ibu, nanulle tembus 30 geso. 10 jatana itu matu napatama suruga. Niga nanala, tentu nasappa indo'na siba ambo'na. Makkeda ambo'na, "De uya melo tama suruga." Makkeda magai, "Iya indo' ma, iya ambo' ma, de namacca anakku bennengngi diga gurunna." Yolli toni ustasna. Makkeda si ustaz e, "De iya umelo." Makkeda magai, kede, "De wappaguru bennengngi diga onroang, niga punna tana, niga wakkapagayang." Sappa topa. Iya, ai de umelo, yani mitu podang awak barangi tanaku, yobbi to pengurusu e. Sirenre-renre te tama suruga, barakka lah kapala kakorangnge. Makkuiro, jadi aja taragu makkeda, aga najama anak matu ko temma i mappakapala korang. Ima, mana kada missengi. Ih, makkeda tu nanti pegawai lu, pegawai sara. Na iya pegawai sara itu diga pensiunna. Itu kanja'na pegawai sara e, makurang mi gajinna. Ko mero. Tapi insya Allah, Bu, ko makanja anakta apalakna na makanja to na saddanna akan dicari. Saya, Bu, alhamdulillah. Nasuro kate bang, bangnga. Nasuro kate imang, imangnga. Nasuro kate barasanji, lao jamemanna. Nasuro kate magasenna mappidato, nappani. Iya mo apa iya katenni dena mutatabbe, insya Allah. Manre te bembe, tuli diyobbi tu. Bembe iya. Iya ro dini sabbasanji yawa ko. Aja manre. Itu Bapak sekalian, artinya apa? Iya ko tapappesantreng anakta, takkuragai namacca. Iya namacca, isappa tu. Nih, takkuragai namacca anakta, agi-agi assaleng macca, isappa tu. Macca bang, isappa. Macca imang, isappa. Macca minnau. Isappa polisi. Jadi ini tentu meniaga mita goreng anakta. Oleh karena itu, saya mengajak, insya Allah, mudah-mudahan Pondok Pesantren Ar-Rahmah Soppa ini, insya Allah, membawa berkah dengan hikmah maulid ini. Anakta, Bu, tapakanjaki niatta, tapatami mappesantreng, Puangnge murusu'i matu jama-jamanna, insya Allah. Demikian saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad, ada salama. Hati-hati. Ya. Ya.